Mwasirabanya mwananzanga kuna uliwese mwene mule Cliff Nyama. Yeah. Long time. Hali mapele kadanga. Nkani zochilika baziko la basi nzambiri. Pano panditu Zambiri. Amalawi ambiri opanga follow nkani nkhondo yomwe ili ku Iran, yomwe ikumenyana ndi America komanso ndithu Maisraeli. Nkhani yomwe Amalawi akuisatira mwachidwi. So kuma chifira yomwe mafuna kamba mina ningopezerapo mwepo kamba poza nkhondo imeneyi. Tikuziwa kuti zolinga zopanga follow nkhondo imeneyi ngati fe anthu linazo zosiyana-siyana. Ena tikupanga follow nkhondo imeneyi ngati ndithu mene timapangira follow nkhani za masewero ampira. Kumakwera matimu. Ena nkukwera ya Irani. Kuma Irani ndiye kumenya kwambiri. Ena America ndiye kuphulisa kwambiri. Maisraeli mwaono kuti. Koma kwakukulu ngati fe anthu komanso Amalawi tizindikire kuti nkhondo imeneyi kutenga nthawi itali inakukuthekera kuti songoneza ngakhale ife ameneso. Panena ndithu mapemphero aziyendapo mwapaderadera kuti nkhondo imeneyi isatani kuti isapitirire. Ngakhale ili kutali ndi ife koma zosalira zake potengera kuti dziko la Malawi simazipangira zinthu payoyoka. Ili ndi zinthu zina zomwe ndithu imadalira maiko ena like nkhani ya mafutayi. Titaona kuti nkhondo imeneyi madera ena maiko ena mafuta so ayamba kutani kuti ayamba kudula kapena kusowa kumene chifukwa cha nkhondo iliyo kuti ya nkhondo imeneyi. Nkhondo imeneyi mwina anonso pano Amalawi akutha kuzindikira mmene ndithu amwanamveka amaperekera ndondomeko ya zachuma ichi. Kuna kuti kwambiri nzofuna ndithu tizidalira pachani kuti patokha mwa zinthu zina mwa izo zimakhala zinthu ngati zimene zizi. Kudalira maiko zimatha kusongoneza chitukuko chachani kuti cha dziko. Chifukwa tisukuziwa kuti kodi dziko lomwe tikulidalirali likumana ndi zotani kugwa chani. Kwambiri ni short tikunena kuti tizilipempherera chani kuti nkhondo imene ithe mwachangu kuti isatipange affect kuno. Tisamangochemerera ngati kuti mpira yayi. Okay. Nkhani sobwera nayo masana anu ndi yokhuzana ndi panali ndithu maposto siyana-siyana ndemanga zomwe zinaza kusatira kulusidwa kwa programu yomwe Amalawi ambiri amayikonda yomwe imachitika pa Times Hot Current. Ndi programu yomwe ndithu wina aliyense wandale ndi kukhulupirira kunena kuti Sunday amakhala chidwi kuona kuti kodi anyamatacha achina Brian Banda, Wanda Sisha ndi a Bishop adibweresera za mtundu wanji. Chifukwa yoti ndi programu yomwe yasintha zinthu kwambiri. Koma kuyamba kwa programu ya wiki yatha yomwe inali Sunday lomwe lapitali, Wanda Sisha anazala nkula kunena kuti amayikirapo mang'ombe kuti kodi anthu programu imeneyi mumayiona bwanji, mumayilandira bwanji. Ndiye ndithu anapitirira kunena kuti programu imeneyi tu simayang'ana mbali. Programu imeneyi munthu amatha kuimva kuwawa ngati akupanga chinthu chotani kuti cholakwika zambiri like imene amayenera kuti ayinenerere za programu imeneyi. Koma mawu omwe anthu anakhala nawo chidwi kwambiri analionena kuti Wanda Sisha ananena kuti ifeyo tikamaulusa programu timakhala tili ndithu mu studio muno mwakuti anthu otifuna atha kutitani kuti atha kutipeza ngakhalenso kutidikirira panja apa. Ndiye zasiyana ndi anthu ena amene amangolankhula ali kumphanga atabisala. Pakana ndithu Wanda Sisha anatulusapo maona kuti zimenezo ndi zinthu zopanda ntchito fotseki. Titha kunena kuti mawu amene wawa anthu ena sanawamvekere bwino. Ndiye ndili pano kuti tinene kuti kodi zimenezi ndizoyenerera. Kwa ine programu ya Hot Current inenso ndimayisatira kwambiri ndipo ndimachadira naye ikamaulusidwa malingana ndi nkhani zomwe zimauluka pa programu imeneyi. Koma the way mmene analankhulira Wanda Sisha mwina inali mbali imodzi ndithu kaya sindikuziwa, ndimakonda kunena kuti kaya nali mchezero kaya nali za serious koma ni mawu osayenera. Chifukwa yokuti
tithaona likhala mawu amalunjika chifukwa sanachule zina ona sita koma anthu poganiza kuti amaona kuti akuyankha loya uja Alexius Kamangira malingana ndi mmene zinthu zake amakhala akuzilankhula koma kwa ine ndithaona ngati amalankhula ameneyo Alexius Kamangira sanayambe kulankhula panga malaivi ali maiko akunja amapangira mdziko muno then zinachitika kuti anachoka kupitirizabe programu yake yotulusa malaivi yake pa zinthu zosiyanasiyana zomwe amakhala akutani akunena zokhuzana ndi Katangale koma ndikukhulupirira kuti amene ndithu amamenya nkhondo iyi ali maiko ena ndi ambiri tithaona kuli Antanyiwa Wabakili Muluzi TV ma DJ osiyanasiyananso ali maiko ena sakumenyera nkhondo mdziko muno koma sitinganene kuti amene wawa sitingamvere chifukwa choti chani ndi Amalawi anyamula mbendera ya Amalawi kwanso tikamakumbukira bwinobwino mbiri ya ndale za dziko linolo anthu ambiri amene amaziyambisa kapena kufika potenga ndithu bomba limene linkachoka m'manja mwa kuyambira kwa Atsamunda komanso titali kulowa m'matipate tithabe kuona kuti anthu akebe amaziyamba zinthu ali maiko ena ndiye sitingachose kunena kuti munthu akakhala dziko lina lake sangathe kumenya nkhondo sangathe kuamenyera Amalawi ufulu ndi kuti pamene popo tikulakwisa wina aliyense ndithu amakhala ndi njira yake yomwe angathe kufalisira uthenga wake zimangotengera kunena kuti kodi uthenga omwe munthuyo akufalisawo kuti tiuziwe kuti ndiwoona tingapange bwanji nimaona ngati zonse zomwe akulankhula Alexius Kamangira kwa anthu amene ndithu amazipanga folo kapena kuzisatira mwina tisanafike pomukhwachirazo kuli bwino nafenso kumakhala ndi nthawi yoti tizifufuze kuti kodi zinthuzo ndizoona mauthenga onse ndithu amapereka Wabakili Muluzi TV tisanaona kuti yayi bwanji sakubwera yeye kuzanena zimenezozo kunoko koma tifufuze kuti kodi zimenezozo ndizoona ngati salizoona basi titha kukhwacha ndikuzisiya zimenezozo kuti tisazitani kodi lani kumabwerapo poyera kumafuna kunena kuti ngati pali anthu ena ake amene akugwira ntchito yopambana kuposa anzawo no zimenezozo ndiye kuti ndi zinthu zolakwika andi umoyo umenewo ndi omwe timakhazikika nawo kwambiri ifeyo Amalawi ofuna kuonesa kuti ine ndi amene ndinagwira ntchito kwambiri kuposawo ine ndi amene ndimayiziwa kwambiri ine andione ndi zomwe zikutani kodi ngakhalenso zimene zomwe zikuchitika ndithu ku ma activist ukuku mutakuona ma activist uku ena amabwera pantunda kuti ayi koma ife ndi amene tinapanga zakuti ayi koma ine ndi opambana ndinatengapo gawo lakuti koma ayi enawo musamvere ali maiko akunja sadziwika amenewo ali kumphanga koma zona zake zenizeni zona kuti wina aliyense ndithu anatengapo gawo ndikugwira ntchito ngati kuli kuchosa boma lija lomwe anthu ankalimbana nalo kwambiri la Malawi Congress Party sizimatengera kuna kuti munthu ali Malawi muno kapena ena ali kunja koma chinali chimvano chachani kodi chamavu poona ndi mmene zinthu zinalili pa ulamuliro uja wa Malawi Congress Party nditha kunena choncho mwinanso apapa tipitirizenso kunena kuti akuluakulu akubomako pali madandaulo ambirimbiri kuchokera kwa achinyamata mdziko muno boma ndithu amanamveka akupereka ndondomeko ya chuma ya chaka chino pananenanso nena kuti sililemba anthu ntchito ma department aboma sililemba nsanga pofuna ndithu kuteteza mbali ina yachani kodi ya chuma zimene zijazo uthenga wamene jawo ngakhale achinyamata wakhuza kwa part 2 tinasiyira pa nkhani ya achinyamata pa zopsinja zomwe akukumana nazo ndikukhulupirira kuti achinyamata pamene timayandikira zisankho za September 16, 2025 Amalawi ambiri anadzuka especially achinyamata kumenya nkhondo ijanena kuti zinthu zitani kodi zisinthe mwa zina zomwe amaziyang'ana kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika zinali ngati kuti akhala ndi chochita ka zintchitozi akhala ndithu akulembedwa chifukwa chani pamene dziko lomwe likuchita bwino ntchitonso zimapezeka musatani kodi musavuta dziko likamachita bwino
So popereka ndondomeko ija mwanamveka pozanena kuti asiyakale kulemba ntchito madepartment ena aboma pomwe chikhalireni tili ndi achinyamata ambiri amene akungokhala koma ndithu anaphunzira. Ndi nkhani zokuti zowakhudza kwambiri tithanana kuti ndithu almost ndithu 60% mdziko munomo ndi achinyamata. Isipeta boma likanapeza njira zina like amotha kuona kuti misonkho yakhazikitsidwa pena paliponse, pali njira zambiri kapena kusamalira chuma chomwe iwo amachipanga kale ndi kale, kuchosa ma measurement ena aja amene ndithu amaononga ndalama zachani kodi zaboma dhani kuti pakanaso zimene zozo zikapange affect achinyamata mdziko muno. Ndikuona ngati ganizo ilili losalemba ntchito ma department ena aboma achinyamata limene lili sanalilandire bwino. Achinyamata ndi mafutu soldiers amene ndithu anamenya anathamanga pa ground, amathamanga ndi cholinga chokuti ndithu tichose boma ilili tibwerese boma ili kuti mwina tioneko kutani kodi tioneko kusintha, tikhale ndi chochita. Koma programu imene ijayo mopempha pana Profesa Arthur Mutharika aganizireni achinyamata anali ndi chikhulupiriro chonse. Achinyamata maso ali pa inu. Achinyamata chikondi chawo chonse anayonesera pandani kodi pa inu. Ndezili ndi inu yono abwana kuwabwezera achinyamatawa ulemu wawo omwe anakuchitirani. Pankathamangidwa nkhani zomwe zimanenedwa kaya ndi Wabagiri Mulusi TV, Ntanyiwa, wina aliyense ndithu kaya ma activistiwa zodandaula kuti ayi ngakhale mafoni tinasiya kulankhulidwa. Mafoni aja atakuyimbiridwa kuyimba chifukwa kuti anthu akusowa mtengo ogwira. Akudya inde malingana kuti chimanga munachitsitsa. Komabe ali ndi udindo. Achinyamata ndevu zatuluka panopa adakali manyumba makolo akanika kusuntha manyumba makolo chifukwa chona kuti chochita palibe. Chochita palibe. Maso awo ali kwandani kodi kwa inuyo bwana president. Pezani ndithu njira zina zotetezera chuma koma zisafike polembana ntchito. Dziko munomo achinyamata tinawo ambiri amene ndithu ali ndi ma degree, ma diploma, ma certificate angokhala nawo m'manyumba. Chiganizo chimene chichacho si chabwino. Monga tanakale 60 chakuti percent ndi achinyamata, koma kuti mukaona achinyamatachi ni malova panopa. Ni malova. Tapota nanu aganizireni achinyamata. Mafutu soldiers amene anathamanga pa ground aganizireni. Aperekani chiyembekezo kwa achinyamata. Amene munkagwira nawo ntchito, amene ndithu munkayankhana nawo mafoni, zawayankhani ndi kuwapatsa chiyembekezo. Kusiyana ndi kungoduliratu basi mafoni kapena kusintha manambala. Ayi zimene zozo sizingatithandize. Tizindikirenso kuna kuti kuli 2030. Tizindikire kuti chomwe tinakwanisa ifeyo enaso atha kutani kodi atha kukwatisa. Ndikuthandaza kuti chani ngati boma la DPP linakwanisa kubwereraso mboma litachosedwa 2019-2020 linamenya nkhondo paka nakubwerera, akhulupirira kuti anzawonso kuthekera umene koko ali nako. So dziko lili samangokhala longosiyirana basi kuti Malawi akhale ozingwa azisowa mtengo ogwira kumangonena kuti basi kungoyika kuti andale ndi chimozimozi. Ayi tizibweresa zinthu zina zake zotani kodi zosintha. Ngati munayenda ndi gulu la anthu, phunzirani kulisamala gulu la anthu lomwe linakupangani support. Chifukwa limakhala gulu lija ndi lochuluka. Mkatikati mwa ulendo oyendesa boma kumatha kukhala ndithu kupeza kuyenjezera gulu kapena kupungula gulu lomwe munali nalo malingana ndi mmene mukuchitira zinthu zanu. Ndi pempho a DPP, khalani pansi, ganizirani za anthu amene anakupangani support.
anakupangani support kunena kuti ndithu inuyo mufike pamene mulipo. Mwazina mwa izo ndikusegula ndithu makomo ena amene ndithu angathe kusintha ulova mdziko muno. Kulemba achinyamata wa ntchito, iye ndithu ngati zijaso amaperekera ndithu nduna zachuma, iye kusegula ndithu malo ena amene ndithu anthu azikaphunzira ntchito zamanja ochuluka, kuperekabe bize ndithu kwa achinyamatawa. Komanso akaphunzira pamene kuja afuna ndithu alembedwe ntchito timakampani kapena asegule timakampani tawo. Zimene zidikira kutani chuma chikhali chikuyenda bwino. Fwa munthu sungakasegule kampani dziko lomwe likuvutika pa nkhani za chuma, ndiye kampani singayende. Ndiye kutipipiko imvani madandaulo achinyamata. Achinyamata amene wawo ndikulira ndithu. Fundo imene chayo sanayilandire bwino yosiya kulemba ntchito ma department aboma. Achinyamata amadikirira unati akangoti alemba ku polisi, kwarusuka vacancy ya polisi, iye ku prison, kapena ku forest huku, kapena ku Malawi Defense Force. Ndi zinthu zomwe ndithu amadikira achinyamata kuti zimene chazo zizichitika kuti nawonso timaulova titani kuti tichepe akhale ndi zochita. Ndevu zisakulire m'manyumba mwa makolo. Ayi ndiye ndithu kuwasiya achinyamata pambali posalabadira pa ntchito ina iliyonse yomwe anagwira ija, ngakhalenso makolo awo sangasangalale. Fanawonso makolo amakhala atopatu ndi kusunga achinyamata amenewa m'manyumba mwawo. Pophunzitsa mwana kufikira ndithu katenga degree kapena kandi certificate diploma, amanena kuti mwina mwache ndithu amene uja akaziyimire payekha, akapeze zimene jaso sizikutani kuti sizikutheka, ngakhale kholo sizingamusangalase. Pezani njira zina zomwe tingathe kutani kuti kutetezera chuma chathu. Tisamalire chuma chathu chomwe ife timatolera misonkho. Chisamangotayika ndani kuti tikhaulise anthu ongokhala ena kukhaula kale ndi misonkho. Mwayikaso chipinjo china yote silembaso nsanga ntchito ma department ya boma. Ndi zipinjo zokuti amalawi zimenezo zikwatani kuti zikwakhuza ngakhale amalawiwo akudya.